Tua cianga khatte cingpang lai leng. Ka sang naupangte sang kua pen LCCI UK London tawh a kizom hi na. Amau i laivuan a kivuansak. Hei cianga leitung bup a khatna a nihna cia amau letsong pia. Tua cianga Kawlgam bup a khatna a nihna cia letsong pia ina. Pasian thupha tawh bel lai ong bel ong om den ina a hianga, 2008 kuma pen tua pen kei i let ma. Tua lai zong Pasian thupha tawh leitung bup a nihna khat Pasian ina ka u i hun lai a ong pia. Tua ciang kei sep cianga 2010 pana kipan ka sep tak cianga pen, 2012 maw, 13 maw le kuma a hun bel thei lo tua kuma hi thunget buk khat ah maw pai ina thunget buk a khan khat tua lai pen teng 3 ina tun bel a tawm pen lamleng teng 10 val ta ding ina tua khat pia ina ka bulphuh pen bang hiam cih leh pen sang naupangte sung pana leitung bup a khatna a nihna, Kawlgam bup a khatna a nihna piang ding cih deihna tawh khaici tuh kai ve. Pasian thupha tawh 2013 a Pasian ina ong pek takpi ina tua pana ong kizom to ina kum sial ina hi Covid masiah lai kivuan theih teng pen kum sial a Pasian ina leitung bup a khatna a nihna ong pia den. Halleluiah. Ina tuate pen ei hanciam ngawp tawh a kingah thei lo. Tua dinga tua ding hi ta hen cia ei lam pana ciaptehna i bawl tak cianga Pasian in zong tua i ciapteh dan ma ong thukimpih na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua i cianga a tawh lo dang pen, tua dana thupha i deih leh mate tenga kei dana America mite tungah thupha ci dan. Aw, tua dana a mimal tungah zong kipia thei. Tawh lo denga i cih vai tuamtuam nei ci dan hong le mang hoih lo ci dan hong cianga pen hi i pawlpi a siate. Tua cia piakkhiat ding taktak na lunggulh a le ma na lungsim takpi tawh na hi a le pen a hun zui a Pasian ina a mite zong puak thei. Thungen ning mi khat ong puak thei. Khutdawh ngen zong puak thei maw. Ena tuni bang ka pia tam cia na ngaihsut laitaka khutdawh ngen khan pai le pen tua na piak sawm zah pia lel lecin amah tawh en lo ding ina amah cih cianga pen a khutdawh ngen pen ong hi nepnap ding in maw, ong ngaih bang khol lo ding ina ong lipkhap huai pian ding ina ngentehna en tuni pen sum nei ina 5000 tuni pen bang le bang le 5000 thungen pai le pia ding ai kei le lampi a siate tawh ka kimu le 5000 pia ding cia en ciangtan khin. Tua ina um lo bia khutdawh ngen khat ang pai pen bel i et tak cianga 100 lai dal khat khong pia leng kilawm e maw. 200 lai dal khat khong pia leng kilawm ding khat hi na. Hi hanga na khensat ei cianga pia ek lecin cia tua khutdawh ngen pen nidanga na muh ngei lo ahih leh bang pia lel lecin suk om lo le kisik om lo ding cina zong ngen nuam hi. Bang cila pawlkhatte pen pawlkhat khutdawh ngente pen kei bang tuak ngun mahmah, tuak ngun cih cianga a pualam a lampi la mu ngei lo tua dan pen khat vei beng pai hiau ina a nidang cia tua dan pen pai ngei nawn lo. Tua ciang hi i vakvak kha zong tua dan lian pen kimu nawn lo ci zong na om thei e maw. Hi na i theih loh hanga bang cile Pasian ei kei le vantung mite pen amah tuhun cianga pen a mihing mahmah a ong kibawl a zong pen ong kilang thei. Pawlkhat siaten a cih mah banga maw hi khamtung mang pen khua khat le khua khat, khuano khat le khat pen a kilakah lo hi na mi kuamah kipai lo ve. Amah cycle tawh gupkhiatna thu gen gospel a a vak hi na a lamkal a cycle kisia. Na tua le um mawh lo khat a cycle khat ong pai na tua ina a bawl thei khat na hi na ong bawlsak hiau in. Na ciah cycle bawlpa na ciah suak. A cycle bawlpa kiangah a dot a le pen hi ngala khuate hing na ci na. Yang tua khua tun cianga pen tua sia pan tua mel tua dan pungsan pa hi vaw a cih hanga tua khuaten ko khua tua dan om lo na ci. A zong zong hang nidang ciah tua pa pen na mu nawn lo cih dan khong zong pen na om thei ei cianga maw. Hi na. Tua cianga khatvei cianga na lungsim ah ong suak a le pen tagah sang, khuamu lo sang, zang kham thei guih thei a phiat maw, tuate omna mun cih khawng. Tua dan ah zong ciang Lai Siangtho sang khawng ah zong pen piakkhiatna kibawl thei hi ci-in ah tua ngen nuam ing.